أهلا وسهلا بكم. سنتعرف اليوم على الطيور في سلطنة عمان من خلال كتاب في عيني الصغيرتين. الطيور في عمان. أتمنى أن ينال الكتاب إعجابكم. Hi and welcome everyone. Today we are going to talk about birds at the Sultanate of Oman. The title of the book is I Spy with My Little Eye Birds in Oman. Hope you enjoy it. في عيني الصغيرتين. أحد الطيور يبدأ بحرف النون. النورس. I spy with my little eye a bird beginning with T. Turn. في عيني الصغيرتين. أحد الطيور يبدأ بحرف الصاد. الصقر. I spy with my little eye a bird beginning with F. Falcon. في عيني الصغيرتين. أحد الطيور يبدأ بحرف الباء. البومة. I spy with my little eye a bird beginning with O. Owl. في عيني الصغيرتين. أحد الطيور يبدأ بحرف الميم. مينا. I spy with my little eye a bird beginning with M. Mina. في عيني الصغيرتين. أحد الطيور يبدأ بحرف النون. النسر. I spy with my little eye a bird beginning with V. Vulture. في عيني الصغيرتين. أحد الطيور يبدأ بحرف الباء. البلشون. I spy with my little eye a bird beginning with H. Heron. في عيني الصغيرتين. أحد الطيور يبدأ بحرف النون. النورس. I spy with my little eye a bird beginning with G. Gull. في عيني الصغيرتين. أحد الطيور يبدأ بحرف السين. السنون.
I spy with my little eye a bird beginning with S. Swallow. في عيني الصغيرتين أحد الطيور يبدأ بحرف الفاء. Flamingo. I spy with my little eye a bird beginning with F. Flamingo. في عيني الصغيرتين أحد الطيور يبدأ بحرف العين. العقاب. I spy with my little eye a bird beginning with O. Osprey. في عيني الصغيرتين أحد الطيور يبدأ بحرف الهاء. الهدهد. I spy with my little eye a bird beginning with H. Hoopoe. في عيني الصغيرتين أحد الطيور يبدأ بحرف الصاد. الصقر. I spy with my little eye a bird beginning with E. Eagle. في عيني الصغيرتين أحد الطيور يبدأ بحرف الياء. اليمامة. I spy with my little eye a bird beginning with D. Dove. في عيني الصغيرتين أحد الطيور يبدأ بحرف الواو. الوروار. I spy with my little eye a bird beginning with B. Bee eater. في عيني الصغيرتين أحد الطيور يبدأ بحرف الباء. البلبل. I spy with my little eye a bird beginning with B. بلبل.